te toi whamalulu atu pa ia malu e se o tātou atu no. Ona ua ese fo inga I mea whafua se I le ua koe ku aku ngai vaengo le aso. Ona ua toi to ia fo I lau I nisi fo I ole au whaasala vei. Ma le au le ma fau. So le ai ma fua nge meo ki ngā sori. Ele mwhai ana o tan na o ngō kango e kuul mea lea ia pe kuule pō se o se siasu. Nanga on mem kau kia le o vai akuai. Wa afia mai ai male ngol mako ainga. Wa afia mai male ngol mako ainga. I le lau wa vale soli kau wa ai aleng upu mo kau kia fa pea soli. O ngā wo umango kanku o kulunga Facebook. Ia kua inga kangakange I o filosofi mai kua. Filosofi mai kua fai mai le lau wa vale o si fafinge le o fa ausi flemi. Makau kia le sau le sau oi. Ia e fai kango e lau aku. Ai kosi sila Facebook. Nga e luaku ia. Marau kama leo po se tupai. Oe lea kango ilo alu e ai kai o sorry. Lo maile. E kau ku ma maila e kia au ko lua lea. Le fa finge au le ia leo fa au si flemi. Ia marau kama leo po anu meu whea koi. E vili aku ia fa au si flemi. Walakia kali mai e siang kama wapea de ai ele afia fota maiti pea ko. Awa umanga o teksai. Awa koi whaia. Ele matanga o fie. Ele matanga o fie. Afa peo o se tina. Tau si leilo malu fa tina. Ia marau kamale o po sa tupai. E muka o kia. Ngawa ilunga o mo le Facebook. Ai or kakala leo lo ke o foi. Kakale o ti mangele. Waiva ai alo fai. Sole. Ke o foi nge kakal va ai mai ha o lo ka fai. O le mangele. Ai oso mai fai mai ngei la fonga. Le ma fau. Oi lo lua ke kukusa mapuroku lo ai so makivaelo lo ke kango e kui lo Jole e fai kusanga le sau al fai upu fa umale sau au kango nge wau kango le yakusi umai da ti mangele ai vili akwele esu akut pechele factually au ke ofo foi so le si da mai ol mangele le kau kala ko di so ke ofo o ke ofo fai sing maka ukia oi loke ngasing fa kaka kwa penga dua ke kukusa mapuloku lo ke aiso makivaelo lo ke kango e kui lo sorry e maka o kia ngao kango post aku runga Facebook au kere ku aku lai runga le ilo tima ngere langa e kavalien mako ingoa e ngol mako ingama langa wa ola inga mangere mako kakangi au ke o foi ngi kaka sa foi me ku ngala fonga fa peso so au maka kia foi mai do ke kusa mapuloku lo ke ti
O le au le ka ua kulo fai ulanga e ka uvalea e lo fai. Ai, o oe lea ti. Sa o le oe. Makele kusa ma puloku. Le ia whamamla makele kusa ma puloku. O puloku. E ngā oi. E ngā oi. E le kai la ngā whakusa kusa i le mangele le ngi. I le puloku. Po sala. Ka walea suafa. O puloku e ngā oi. E pe pelo. Ai afa peo e lau mai o ke makiwa e lo. Whafkai. Au ke makiwa. Mo ia au e makiwa. Ali ti o ke makiwa. Makiwa se o uso. Kene lopo o skenge po skama. Ai makiwa skaurele ange. Mussolini mangeli. Ai o au kere manga o e whape o kango e ko lau a ngi mea la ngai e lo ai le ai e le alo kango e ka ope a o e le ti sfuru ka usanga o whai a o ngai kongo korisi ngai o korisi leo e a o ngai whanga wala au milion ea ai e ka i lua ka usanga ma review lo performance o a makala lua su lima ka i lua ka usanga ma review lo performance lua su lima i le lua fe lua lima sfuru ka usanga lea e a lua le mangele le ngi lea lua i le isi soka ko e ako e ko a fiku foreign coaches nga whaingar wenga kongor kolisi lok whaingar wenga lok whaia o ngai kasi kausanga sack o le whaia o nga mulia o le fiki o le uso ia nga ka ungolenga ratu ala men kupul fikinga ko kia moku lima kipele amye Malaysia having affair with a wife ali ti se fulu ka usanga first foreign coach ua whaingaluenga ko kongol se fulu ka usanga alea alua ola ukong kalaki ariti every year e ko kongi ele a onga lo pa sese flight ticket me and my wife and my kids e o Samoa ko e mai to and fro every year sfuru kausanga mai kau mai oile ti se fulu kausanga o whaian melele a onga every year once a year kongi pa sese alfuli Samoa ko e sa Pere imanga o ka o ngā mea ia o e li langa onga ma o ka uvalea le swafa ma ngele ia o e lea ti kere ropo ai oi ma kere kusa ma puloku sa oi ma kere kusa ma puloku o puloku e ngā oi kau whavalea nane wale e se whale ngofo ai la wale i loa se mea anu solo ai o au o lau ke ngofo i lau whale fo ngā whale lua male afa o e wa aina i o le se ngalanga
Meala ngal paulangan meo ke fasa oi makere kusa mapuloku langa o ke lenga oi o ke whainga luenga uia I lo uanga va ali ti mangele kere koe ka ua se ngo mangele langa ka valen mangele ya o ilo wake kao se umo mawanga oi kere lopo na oro fai wan mangele sut ai oso mai fai mai ngala fonga fa penga fai mai oi lo ke kusa mapuloku lo ke lo makiva elo lo ke ya oke makiva o ke le fi ai oke makiva makire oi puloku e fa kusa mai e kia o puloku enga oi kau fa valea I ka ngaka ngu o la ku ngu o Samoa sola ma ave kupo ka ngaka Samoa kere fa penga makere kusa lam puloku ali ti makele kukusa ma puloku aunga ku ke ala ku Samoa ka sangangi e kongela onga fuli ngale pungal vale le wak pat onga ua faisu ya inga pokalameo education na Malaysia inga ua umal covid le ala koe foi back to normal like fai unga kau ile ya te sema le ala ua ilo mafo fa pia o fai la ile management la onga fa o kere alu kisi basi pat maybe po Februari po maki because e kau I free ticket so now I have 2 free tickets in 2026 Mr. T whalongo le mai pu o karinga kene ka ua qualify langa e ka valea e whai ua kakangi ka valea e whai ua kakangi Lela ua lua free tickets 2026 ai whai mai aiso makiva elo yes wa makiva elo alau kams kiva elo alau kams e mau oa kuele ia lau kamo o brots lau kamo po young wang o la reska kale ke ngofu masusu de susu pa o ngumi o puloku ari misati ya koe fo al me makanga ia ka o mai male ngoa so fai mangeli ai sele sorry kano fai so ora ko kongine ya li Mr. T jolo lavat pa ia ole aulango pa anga MUSS Ma Le FA'ASOA se ukala ngoa kwa ya Mr. T olo ko kongile yai e over Marcela wafer kausanga kau kole kuana sinsino mai ya e over Marcela wafer kausanga fiku wafer lima selau ile masinga kangone fa kele I for sulbu mala ya Lerope ke wo akul ile kausanga fo baru wafe because e alua irungan me kausanga ele se mimika ele o se anga o faisionga o nga marki nga upule nga ela fo mai fe mai so makiva elo yes ke makiva ke roa ai sai mingi ya ai sai mingi e kai afe kai lokala kai lua afe kupera fo I lo ki ngansa mo I ma singa uma ali Mr. T nevo na vakat ye wala ya ti mangele aua Faamolemole o tualalo atu e afa pere o se mangele e ilo langonga fa pe
Bai kaunga ku malengo mangele faleanga ilo fai ua ia. E mama mga mea ai o lo sau lea fai mai pe ma ke kusa mapuloku. Ma ke le kukusa mapuloku. E va mama wa ma o malo kamo prods e ngoi e kau favalea. E kau favalea na kamo prods. Kakan ngai no meanga ako sisira mere fai meri mongi msaileli skorsipi no skorsipi fo no skorsipi for kakan ngai skorsipi South Africa mainkia fo ya ku Samoa ka alon mang Samoa ka kuala kungu mawar kong kalake sau Malaysia sau koe fa wawa onga Malaysia lea faya onga orko kongi ere karango ises ali Mr. T meanga o faya kuai o ue ere skanga kai e mga oi fa aliati alanga wonga onga ulafonga wonga onga kele ia palau vale nga wuku mai o meanga wikai o le whaai ualonga ti mangele. O le meanga ingo. Kau walea kua le whaai uakaka ngei. Mussolini mangele. Ya. Makere kusampulok o le whamaunginga ngā lau kala, whawhkai a malau whalau loa mai, malau palau vale lau vale mai, ko ki kia o malau whai upu, kango I lau, bang, lo makiwa elo lo, bang, ko I whawho I māku mea ngai ki oi. Ai lau o whai aku, I leo skanga kai whaadia lia, ki re whaadia lia, ai lau o whai aku. A makanga o lo uolanga. Head boy vai pouli, skolasipi Afrika, skolasipi inkia, fo yaku, ka alon mang Samoa, kau kuan mang Samoa fia kau sanga, sau I ngai Malaysia, koe sue, lea wa faya onga, wanchina ia. Ova mansela wafer kau sanga ni Mr. T. Ele se mea mika isesi, ai fafe kai lea kua. Onga ole foa I mai ole songa ole songa kakaia ele e kere fa moi le kua mea uma e ka kakalo I le kua a sisira mai le kua o e ngalue wala e feo lolo fa ngai fa ilo ngai ngofo marga ka ngai me ka fa ya onga le World Rugby, e feo lolo. Mr. T, whamalulua tu lawan pa iaman malua seo matou pa anga ma sandia MUSS Ma Le FA'ASOA. Bua ukoe osa kua onga or kau whaasasa onga. Whamangalo mai seo toa talii onga anga mea e kaunga whaasao. Aile iau inga kai au. Nanga o le mea piko sirinki ngā e ke au, e sau e whaaiu I le swafa mangele! Ko ki kia palau vale a kia oelo. Kere lopo ai oelo mangu, kere lopo ai oelo maile ke lafi mai kua, ai whao ngā mai swafa le aingangi. Leo o whaiak? Ele... Wao skaka e kumu le loko mau lalo. Le whakua o whaiaku ale lau kala ia oi. Wala. Head boy vai pouli, skolasipi Afrika, Cape Town, alu inkia, fo iaku Samoa, whainga ruenga la ofisa le whakasa, kamaringi, fonga whaleongo. Pikin mang Samoa, ka mila lalangi, sau ngei Malaysia, koe whai susuenga, lea, whaiaonga, ia wala ia.
Ova masela wafe na pe kausanga. Lok fa yaksa o kile pelo. Fiku wafe lima selau ile masinga. Orkai mua le ukang heka o kuai. Leanga uka uvalea le swafa or mako ainga. Fiku wafe iwa selau le masinga. Leka aka ais kama ikiki se fulu kausanga. Imagine anga fa pele anga la performance. E umai le lua kausanga mua terminate. Yeah. Anga la performance, anga la kuala onga. Ngale kausanga mua lo konkalake review fa pea. Your performance is not really good, so you have to let it go. Yeah, we have to let it go. Se fulu kausanga. Ia wala. Lima pa inga ro konkalake ho la kau kalango fa prokiki ko. Lima pa inga o la u konkalake. Ali Mr. T mangele. Kangoi kuilo. Kangoi kui. Na wa ya. Makere ku sama sepuluh oi puluh ku kau se umbu fa ali mai e ronga ngoi malongole makere ku kusa foi mo wakereli makere ku sama mo wake o mo wake ngale aisha ma fai mau kupe male aisha akangi ngalue malpungo wa songa skaki e fai asinga mo lunga fai a onga o fai longa skaka ngai me ka uloka pila lang ya ko ya ali Mr. T ai fa ngakai isa kala o te fa malu lua tu pa ia malu se tato tunu ya wompa langa oko ai la moenga papia ai porque kali e ngai vale pe ya o kangoro vili fingena kangwa vili umangu mela ya ai kali me kama kiki fa pe no mai mau ai for kai o check side of aku awar ko faya lau mereng fai o kang sente malanga message au ko faya amon moli kengelo fa aus eva ai le wole se reply ya ke ya le ai ma se reply fa ya wala ya wantila we are sa oi luma sa le au kafa sa oi luma ai wakwa sa ili la mi kongu ava pe sa asese ala ukala o faia anga fa pe le kalia mer kama iki o kono ka pe ke fo o check sale o fa au ko faia le mia ili ma ngai ya ngawon wakurunga le Facebook ele le yar ku wakurunga ya vea foi ma o inga ai paunga ska ko fa'asoa fa'akopenge yaso fa'amalulu tu pa ia malo tatu atunu e lo se viinga ai wa faski nga langa oreka ore sofa mako ai au kele lo po kankano timangele au mawanga oi mo ina ukala le faya ava pe oska malo po ese fa fingi o ngofo mo masa salo va pe po ka faleanga ka kare le ngol mako ai nga fa ko fu ya ka ngola fa e ke fi we fai ni sa me ma wai e ke fi we fai ale eva MUSS Ma Le FA'ASOA ngai Malaysia falo no ai fano le to fa ko fu ai ko fa yanga me alo fa tele tu mo to Samoes ya tunu pele ma ya MUSS Ma Le FA'ASOA nei Malaysia fa sai fu